Техникалық саладағы жас мамандар мен студенттер үшін еліміздің инновациялық мүмкіндіктеріне кең жол ашу керек. Сонда ғана жастар заманауи құрылғылардың тілі мен кілтін таба алады. Өз жолдауында техникалық салаға көңіл бөлген елбасының сөзін Евразия ұлттық университетіндегі көлік энергетика факультетінің деканы осы бағытта пайдалану қажет дейді. Техника саласындағы дайындайтын мамандарға жаңа бағытта, жаңа бағдарлама дайындап, жаңа кәсіпорындарменен бірге шығып, сол кәсіпорындарының айтқан қандай пәндерді қосу керек, қандай жаңалықтар кіргізу керек, сол бойынша жұмыс істейміз деп ойлаймын.